Lwaku lelu tshipanda tshetu tshia kueyemena. Bana ba Nzambi, moyo wenu. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku abidi a ngondo eu wa kumudilu wa tshidimu 22. Tudifila ne misuka ne mioyo yetu yonso kudi Mukelenge, tumutendelele bonso muaba umue. Ngasa atulombole bobo. Tshikondo tshatsha paka ya mosa kumukuna. Yulu kunzulukani wewe wakamweka. Tshikondo eti utuleja pala wa masiya. Zambita. Zambi wanye, zambi wanye weyo. Munye ngubikila mugi munyakala ngubikila zambi wanyo. Milombo yanje zambi lero ikusamile kukumoyanyo. Uyu mugabo uri mugwata bya munda zambi wanye. Uri musambi w'abakeyi, musambi w'abacoka zambi. Mwangani wanje kunga pikale kinguliro wa zambi wa mwembe. Bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bya kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso bwenu mu dina dia Mukelenge wetu Yesu Kristo. Amen. Tudi ne disanka bua kupetana kabidi lelu. Badi bamona bua musangu wa kumudilu diani ndi Kapumbu Mutamba, ndi mwambi wa mishoni yakadi babikila PSM Presbyterian. Nunku bua mamanyisha bundi nabo bua kumudilu mbua kwele bana betu bonso twasukidile bua milombo yabo. Kwa kupita pepi ni bingu ibidi anyi lumingu lumu ni tshitupa katuyi batendele butshilele bualu bua mibidi yetu yakadi mitekete. Kadi mwana mudi Nzambi, bu mudi Nzambi wa luse wa kutujula kabidi bua tuetu tutungunuka ne mudimu wetu wa kuyisha di dia Nzambi mu mukulu wetu wa tshiluba. Bua bualu ebu tudi tumusakidila, twasakidila wa manza tento. Nenu sakidila kabidi nuenu bualu bua nakumona ba bungi bakutamba kutusamba bua kutukolesha. Mungu disanka didi ku tudi ndisanka bua bualu ebu. Bu mudi tshilele tuikale tubanyangana di dia Nzambi edi mu matengo a malaba onso anayi miabidi bana betu badi bakula mu mukulu wa tshiluba batangalaka bua bikale bumvu di dia Nzambi mu mukulu wetu. Mukulu wetu wa mu Kasai udi utusangisha tuetu bonso muaba umwe. A malu atuakadi nawu nungu katuibanji kuya mu ditendelele bundi nabu mbua kunujingila tshidimu tshilenga, tshidimu tshipiatshipia tshia tshidimu etshi tshia 2022. Nunku Nzambi wetu atambu kunusamba mu njila eu tutubanga mupia mupia lwendulule bua ntufila kabidi kunshikidilu kwa tshidimu etshi. Masanka afuma mu nzubu yenu bumvula ya jambedi yepo anwepolo kumpukapuka mibidi mwa kunufikila anunzuluile bibi bya masanka mu nzubu yenu mu bana benu mu malu enu onso anudi nwenza yepo wa ikala nenu bua bualu ebu ndi mbandisha tshianza tshianyi kudi Mukalenge. Bamana kuamba nunku eu netwanji kuimba musambu wa bantu bonso bu mudi tudi mu tshikondo tshia ngondo wa kumudilu netuimbe musambu wa bantu bonso udi nomba 60 udi wamba ne udi wamba ne tudi tusanka musungidi wetu. Nunku netuimba musambu eu ne disanka dionso. Musambu udi wamba ne tudi tusanka. Bamana kuimba musambu, netulombe Nzambi bua nyuma musambi atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kujungulule mu kumvua kabidi kua diyi ne tulombe Nzambi, pashishe tubala mukanda wa Nzambi. Tulombayi. Tatu Nzambi, Mufuki wa diulu ne wa buloba, tudi tukusakidila mu tshikondo etshi tudi kumpala kuebe. Binyika mitu yetu, bualu bua mitshima yetu idi ne disanka bua kubuela mu tshidimu etshi tshipiatshipia tshiakadi ba bungi batekemene bua kubuela kadi kabe babuelamu. Kadi bua luse luebe lujalame, wewe wakadi ne aba bonso badi bakutekemena mu mabedi, mu malu makole akabakuata. Tatu wetu, mesu ebe akadi kudibu. Nunku bua bualu ebu tudi tukusakidila Tatu. Mpindieu tudi bimane kumpala kuebe, tusue bua kubala diyi diebe. Nyuma webe ikala munkatshi muetu, atulombole, akuate mitshima ya bana bebe miaba yonso idi bikalangana, bua bobu kumvua diyi dia mu mukanda webe. Tuasakidila Tatu, wikale netu, nyuma webe atulombole mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, tutukulomba nunku, amen. Bana betu, tudi bamanye bimpe ne tudi ku ntuadijilu kua tshidimu. Muntu tuamba bonane kudi bonso, nunku nakuelangana meji ne bu mudi tshibanga tshidimu, diyi edi ndidi misangu ya bungi tumvua bantu ba bungi batamba kubala mu muaba eu. Nakuamba ne netubale bietu bua kuibanyangana ne bana betu. Mu mukanda wa Samuele wa kumudilu, chapitre wende wa muanda mutekete, mvese umue tshianana wa 12 udi wamba ne, pashishe Samuele wakangata dibue wakadimanyika pankatshi pa Misepa ne Shene, wakadidika dina ne Ebenezer, wamba ne, Yehowa wakutukuatshisha to ne lelu. Yehowa wakutukuatshisha to ne lelu. Yehowa natujungule diyi edi mu dina dia Kristo. Amen. On va essayer de lire aussi en français dans le livre des Premières Samuel. 1 Samuel chapitre 7 verset 12 seulement. Samuel prit une pierre qu'il plaça entre Mispa et Chêne et il appela du nom d'Ebenezer en disant, Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi, netuimbe kabidi musambu, musambu wa kumpala tuakuimba ngwa disanka anu bua bulami bua Mukalenge. Tudi tuimba musambu udi nomba 94, musambu udi nomba 94 udi wamba ne, mutupi wa ditalala. Mutupi wa ditalala, mulami wetu mwakani, wakatusukila mushu, mutatune mubidima, ejina malumabikai pawandama kumwa ipe. Uluka. Bana ba Nzambi, tuakuimba musambu muimpe udi wamba ne mutupi wa ditalala, mulami muakane. Mutupi wa ditalala, mulami muakane, yeye udi Nzambi udi utulama bulelela. Mu luendu luetu lule lua tshidimu etshi tshijima tshia kushala kunyima, tuakadi munda mua tshianza tshia Nzambi. Tuakadi munda mua tshianza tshia Nzambi, Nzambi wa kutulama bua kufikila too ne ku tshikondo etshi. Twakubala mu mvese wa 12 mu mukanda wa Samuele wa kumudilu, udi mu mvese wa 12 chapitre 16. Pashishe Samuele wakangata dibue, wakadimanyika pankatshi pa Misepa ne Shene, wakadidika dina ne Ebeneze, wamba ne Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Wakinyika dibue dina ne dibue dia lupandu dina wakadinyika ne Ebeneze, mu kukudimuna kua muaku ne Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Anu bana betu, anu bu munakuambulula misangu ya bungi pa bualu ebu bua mvese eu, diyi dia nshikidilu didi diamba ne Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Lelu diyi dietu dinene didi pa bualu bua bulami ne dikuatshisha dia Nzambi mu malu makole. Diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua dikuatshisha dia Nzambi. Yehowa kutukuatshisha too ne lelu. Le message d'aujourd'hui porte sur le secours de Dieu envers ses enfants pendant les temps difficiles. Kubangila katshia kuonso kuakua, tshianza tshia Yehowa tshiakadi kudi muntu yonso. Bu mutudi tuamba ne yeye udi utemeshela bantu babi ne bakane munya diatshimue. Kadi yeye wakutukuatshisha too ne ku lelu. Ba bungi bakadi mu masanka a bisambusambu bua kubuela mu tshidimu tshipiatshipia, mu masanka a kuledibua kua Mukelenge wetu Yesu Kilisto, bualu bua muntu yonso padi muinshi mua diulu ne diba, tubamanye muntu yonso utu muledibue udi ne dituku didi muledibue. Kadi nansha bikala nansha dituku diakatekabu kudi bena Nkristo didi anu bua kukumbaja mukenji wa mu mukanda wa Luka udi wamba ne, yayi numona muana, bualu ebu nebuikale disanka to bikondo bionso kudi ba pa buloba. Nunku disanka kayi misangu ya bungi mu kuledibua bantu badi basanka bua kuledibua kua Mukalenge wetu Yesu Kristo. Kadi lelu di dietu didi pa bualu bua mu tshikondo tutshidi anu mu tshikondo tshia kuledibua ne mu tshidimu tshipiatshipia. Kadi meme nakusuba mutu wa kubuela mu tshidimu tshipiatshipia bua tuimane pa bualu ebu budi wamba ne Yehowa kutukuatshisha too ne lelu. Mu ntatu mikole Yehowa wakadi netu, mu malu makole Yehowa wakadi netu. Kakuena muntu wakalua kudi Kristo ye kupingana kayi musankishibue. Mu ntatu, mu malu makole onso atuakadi tudila nansha ne bua ditunga dietu, tuakumona bua ne Yehowa wakutukuatshisha too ne katataka. Tshiena mumanye bua se kudi muntu udi mua kuamba se tshidimu etshi Yehowa kena munkuatshisha nganyi? Nansha biwikala wa kuenda ne mususu, kadi muoyo udi mukupa too ne katataka Yehowa kukukuatshisha. Nansha buikale mu bulala bua lupitadi utua mikemu, kadi Yehowa mesu andi adi matabala kuudi. Biwikala mumanye bua se Yehowa katu muanji kukulekela, udi mua kuangata tshikondo tshimpe tshiudi mua kumusakidila bua bulami buandi, nansha mu nzubu muebe ne muaba webe uudi wikalangane ne bana bebe. Usakidila Mukalenga, umuambile ne, Tuasakidila Tatu, bualu bua wakunkuatshisha too ne lelu. Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Bien-aimé, je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui peut dire que Dieu ne m'a jamais secouru. Si tu reconnais que Dieu ne t'a jamais laissé tomber, veux-tu prendre le temps pour le remercier? Wangata ku tshikondo tshikese tshia kumuela tuasakidila. Jusqu'ici, voilà un adverbe de temps à la signification parfaite. Jusqu'à présent, l'Éternel nous a gardés. L'Éternel nous a secourus jusqu'à présent. Bana betu diyi didi dinto ku muoyi ndia se too ne katataka too ne mpindieu Yehowa wakutukuatshisha. Diyi edi too ne mpindieu mbuena kuamba se bualu bua tshikondo tshijima tshidi tshipita too ne mpindieu, bu mudi bamba bena français, il est omnipresent, omnipotent, omniscient. Yeye udi netu miaba yonso, wa kutulama mu malu makole bua kufikila too ne ku tshikondo etshi. Bana ba Nzambi, Bu mudi bena France bamba ne, l'importance ce qui est profond sous l'anecdote est comme toujours dans la Bible le sens religieux qui doit être tiré des événements. Israël a pour seul roi le Seigneur. L'homme qui occupe la fonction royale comme le juge du XIIIe au XIe siècle tient donc son autorité de lui seul. En dehors de toutes ses qualités humaines, courage, générosité, modeste, David a la vertu suprême de comprendre la volonté de Dieu et de s'y soumettre en presque toutes les circonstances. Tudi bamanye bimpe pandi ngamba nunku nakubala bualu ebu mbua kuleja bua ne mukanda wa Samuele udi utamba kutuleja bualu bua Shaula ne bualu bua mukelenge Davidi. Nunku Samuele wakula bua kuenza mudimu eu muikale bu mulumbuluishi wa bena Isalele mu tshikondo tshia nshikidilu. Samuele udibu binyika dina ne muena milombo. Bulelela, mushete wa tshipungidi mumane kuangatshibua kudi bena Peleshete, batu tubikila mu français ne ba Philistin, utudi tubikila dina lelu Iran. Nunku bobu bakatamba kuluisha bena Isalele bikondo bionso, kunyenga ne mushete wa tshipungidi. Bena Isalele kabakadi kabidi ne bukole, bualu bakalekela Nzambi wabu. Bakalua kudi Samuele bua balombele Nzambi. Samuele wakabambila ne, meme nenulombele Nzambi. Mushindu wa ne wakadibu mua kuangata kabidi mushete wa tshipungidi. Mu mvita mikole yakaluangana bu bena Isalele bakatshimuna bena Peleshete, ne mushindu wakangatabu kabidi mushete wabu wa tshipungidi, bualu bua bakumvua diyi dia Samuele, bualu buonso buabo bakadienza tshintu tshimue, bobu kulua tshisamba tshimue. Samuele udi mukalenge wa kufika munkatshi mua bena Isalele muakadi bu tusumbu tua bisamba biabo, aba ne tudi bena Lubene, aba ne tudi bena nu. Kadi tshikondo tshia Samuele, Isalele wakalua mu tshisamba tshimue, mudi babikila mu français ne une seule nation. Kumpala bakadi ne tu nation tribale. Si mbu mutu nansha kwetu ku Kongo tudi bamanye bikondo bia kale tuakadi ne bamfumu ne bamfumu bakadi balombola bisamba biabo. Kadi bu muakadi Nzambi umana kulongolola bua ne Kongo neikale tshisamba tshimue tshinene, wakateka bisamba ebi bionso, bisamba bikese bionso wakabiteka mu tshisamba tshimue tshinene tshitu tubikila ne Republique Democratique du Congo, Congo wa Mungalata. Nunku bualu bunene budi muaba eu, mu mvita yonso yakadibu baluangana, Nzambi kakabalekela. Nzambi wakadi nabo. Nunku bakatshimuna bu mvita, bakangata mushete wabo wa tshipungidi kabidi. Nunku bu muaba au pakamona bu nanku, mukelenge Samuele mulumbuluishi mene wakasa budibu dinene dikale tshimanyinu tshia bulami bua Nzambi mu malu makole akakuata bena Isalele. Nunku katuena tuyikula nansha nakusua mukuimana pa diyi dia ne Nzambi mumana kubenzela malu mimpe, kabakamulekelela, bakalua kudiye bua kumusakidila. Nunku tangila Samuele udi wasa dibue dinene pankatshi pa Misepa ne Sheme, udi winyika dina adi ne Ebeneza, kukudimuna kua muaku ne Yehowa kutukuatshisha too ne lelu. Bena Kongo, tangilayi mushindu utuakubanga mu bikondo bionso bana ba muena Kongo kukenga kabayi ne diyi kuamba, kadi Yehowa wakadi mutulame. Yehowa wakadi netu mu malu onso makole. Mu milombu yenu Nzambi wa kuyiteleja. To ne tshikondo tshia kunupa mukalenge udi mitshima yenu misue. To nansha bikale bantu baluisha mukalenge, kadi Yehowa mesu ende akadi matangila kudiye ne kutudi kabidi tuetu bonso bena Kongo. Kikai nakuamba ne butudi nabu mbua kusakidila muena kulu ne diyi edi dimue munda mua mitshima yetu, mukana muetu ne pa ludimi luetu, tuamba ne Yehowa kutukuatshisha too ne lelu. Jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Mu nzubu muebe kuikale musomba utwa binu wamane tatu tuasakidila bualu too ne katataka wa kutukuatshisha. Mu njila monso mudi wenda budi nabu mbua kuamba ne tuasakidila tatu bualu bua wa kutukuatshisha kwetu, bamba ne walala ne nzala kuladi ne muanda. Bana ba Nzambi, Nzambi wetu utshidi Nzambi udi kayi Nzambi wa kansungansunga. Tangila mu tshikondo tshikole mushindu utudi tutata kwetu, baluishi bikala baluisha, badi batubuelele munda mua ditunga, batubuelele benda bashipa bantu tshianana. Kadi nansha nanku, Yehowa wakutukuatshisha too ne lelu. Bu munakadi ngamba bikondo bia bungi mu milombu yanyi, ngamba ne, kakuena muntu udi mua kuamba ne, nakuya kudi Kilisto kayi musankishibue. Tshiotshi tshimanyinu tshia kale tshiakulua kabidi mu Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Bonso bakadi balua kudiye ne malu makole buakadiye nabo mbua kubasankisha. Katuakadiku bua kuimana mutantshi mule, nakuenza anu bua ne meme nujingile tshidimu tshipiatshipia, tshidimu tshimpe, tuende mu luendu lupialupia butudi nabu mbua kulomba bafuanangane ne Samuele wakadi tatu wa milombo. Wakamona bualu buimpe buakamuenzela Nzambi, wakuasa dibue bu tshimanyinu, Yehowa kutukuatshisha too ne lelu. Tudi bamanye bimpe mu nzubu yetu tuakadi ne malu, kadi Yehowa kutukuatshisha. Etshi ki tshiena-bualu tshituakadi natshi mbua ne tutambe kuenda ne diyi edi munda mua mitshima yetu, didi tshimanyinu tshia tshivulukidi tshia bulami bua Nzambi kudi bantu bandi. Yehowa wa kutukuatshisha too ne lelu. Diyi edi dishale munda mua mitshima yetu mu dina dia Kristo, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi utuyisha. Tuvuluka meyi a mu mukanda webe. Bena Isalele wakabatshimunyina mvita bamana kubanyenga mushete wa tshipungidi kudi bena Peleshete, kadi wowo wakadi nabu too ne muakangatabu kadi mushete wabu. Tshimanyinu tshinene tshiakadi Samuele ne bua kuenza ntshia kuteka dibue dinene pankatshi pa Misepa ne Sheme, tshimanyinu anyi tshivulukidi tshidi tshiamba ne, wewe Yehowa kubakuatshi too ne tshikondo atshi. Ne tuetu muomu Nzambi wetu, ditabuja dilelela dikale bu tshimanyinu kutudi bua tuetu kuvuluka malu onso mimpe awa kutuenzela mu ntatu mikole, wa kuenzela ditunga dietu malu mimpe, bualu bua wa kulama mukalenge wetu, kulama bantu ne baminyampala bonso badi wenza nabu midimu. Too ne katataka Yehowa wa kutukuatshisha, tutu kusakidila bua bualu ebu mu tshidimu tshipiatshipia tshitu tubanga, tutulombela bana banshi, tulombela bantu banunu, tulombela aba bonso badi mu lutatu, badi mu mpitadi, badi basama, batumikemu. Wewe udi muondapi mulelela, ubondapa. Mu tshidimu etshi tshipiatshipia mutu tubanga Mukalenge wetu, malu adiku a bungi. Tutu kusakidila bua ne tuakumona Mukalenge wetu okuya mu luendu lua wenda usamba bana bende, bana ba ditunga, bantu badi ulombola, nansha lutatu lua kumukuata, kadi mu njila mudi muvue uya, we Mukalenge wakadi nandi ne muena kuende. Utambe kumulama kabidi misangu ya bungi, bualu bua meji mimpe adi nawu bua kulongolola ditunga dia Congo adi mamueneke kudiyi, kadi anu baluishi badi bamuluisha mu mishindu mishishilangane. Nzambi wetu, wewe wa mutshimunyina, bualu bua wewe kuena ulekela mukuenzedi wa mudimu udi mudifile ne mutshima umue bua kusankisha bantu bebe. Tuasakidila Tatu, ikala Nzambi wetu, tutulombela aba bonso bambi ba Nzambi miaba idi bikalangana bayaya ku nord ku sud bua kuamba lumu luimpe, ikala Nzambi wabu. Tulombele mene kabidi ne bakuidi batutu bikila bua ne baminyampala mene badepite, ubapeshe lungenyi luimpe mu tshidimu tshipiatshipia, bamona mua kutangila malu adi atangila bantu bakabasungula, bua bantu bikale ne disanka mu buloba buabu. Tuasakidile Tatu, itabuje kulomba kuetu ne dibenesha dietu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole. Kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panaku di dia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa ngabu wanyi Zambi Oh Zambi Zambi Mutima kukankinasha udine mukuzambi ne mukula mimwipe palwa malu makole onzambi zambi kuikuleto onzambi zambi kundekedito igweja.